Ni thaizing Pathian biakinn thiang ah rami vialte cun online zong in kan sin aa telmi vialte nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Nihin hi tamlak te khual kan nei te ka ruah. Nizan khan Zokhua ciwi an ngei. Nihin an kan sin an i pum lai tiah ka ruah. Thaizing zong an ciwi dih rih lo. Zokhua peng si lo, Zokhua hrin, Zokhua chuak lawngte a dir cia zong nan sia. Zokhua hrin vialte hong ding tau law kut pei bek cia si zong kan bek ṭhan tuah lai. Hong dir ta tuah zeidah kan pumhpi. Kan i lawm. Zokhua in America a phanmi Indianapolis a phanmi ICBC ah an dihlak tein an i pum zahnih leng kan si an ti. Cun state dang in a rami zakhat leng. Cucaah an civui hi zathum hrawng Zokhua hrin an si. Zokhua peng si lo, Zokhua hrin. Nan cungah kan i lawm. Pathian nih in thluachuah hna seh. Ka ngakchiat lio in Halkha sianginn ka kai i hlasak thiammi cu Halkha peng ah Hniarlawn le Zokhua an ti tawn hna. Hniarlawn hlasak ka ngai ṭheo. An thiam ka ti rih ko. Nizan zong Zokhua choir sak ka ngai i an tang ve rih ko. An dih ngaingai lo, an ṭha rih ko tiah ka ruah. Ka lawm. Dam tein nan umnak ah ka kir ṭhan te cio u. Pathian nih in thluachuah hna seh. Nihin i ka chim dingmi hi ka biatlangpi cu nan ngeihmi a dihlak in hlaw u ti si. Mirang holh cun renouncing all you have. Minung nih kan ti tawn lomi phung Baibal nih a kan fial. Nan ngeihmi hlaw dih u ti cu mah cu zeidah si ti nihin ruat cu sila ka duh. Baibal ca kaa thimmi cu Luka ngan 14 a hme 25 in 33 tiang a si. Dihlak in ka rel lai lo. A timi cu ahohmanh nih ka sinah a rami cu a pa siseh, a nu siseh, a nupi siseh, a fale siseh, a unau hna siseh, a farle si hna seh, amah le amah siseh, aa huat lo ahcun aa huat lo ahcun ka zultu si kho lai lo ti si. A donghnak ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih zong nan ngeihmi vialte kha nan hlawt dih lo ahcun ka zultu nan si kho lai lo ti Jesuh nih a ti hna. Kan Baibal ca chungah hin hi bantuk hi a tam nawn. Mah te ngan 18 ah na kut nih siseh, na ke nih siseh aan pialter ahcun tan ti um. Na mit nih aan pialter ahcun khoih ti um. Hi bantuk tam nawn te kan Baibal ca chungah um. Mah hihi a cafang in cun a holh fang in cun zulh awk a si lo ti kan i fiang. Zeicahtiah ahohmanh nih Bawi Suh chan in an kut an tan lo, an ke zong an tan lo, an mit zong an khoih lo. Sihmanhsehlaw Jesuh zultu cu an si peng. Zultu ṭha zong an si ko. Le Bawi Jesuh Khrih nih hi bantuk a chim tikah zeidah chim duhmi si ti cu Baibal cathiammi nih hihi si ko an timi hi zakhat ah zakhat Jesuh thinlung a si ko lai tiah amah khan khawh a si fawn lo. Sihmanhsehlaw a si ko lai ti ruahmi cu zeital zei pakhat khan nih aan pialter a si ahcun aan pialtertu paoh kha a si khawh chung in hlonh ti a si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih bia pakhat a chimmi cu ngakchia te pakhat a pialtertu pa cu a hngawng ah facang rialnak lungtumpi thlaih in rili chungah hlonh ah a ca ṭha deuh. Kha ngakchia te caah a pialtertu kha hlonh ah ṭha deuh ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a chim. A sullam cu mi pialtertu si ding hi Bawi Jesuh Khrih nih a duh lo bikmi si. Mi pialtertu si ding kut ke hi kan kut hi kan ke si lo hmanh ah kanmah nih kanmah he aa daw ngaimi hawikom maw chungkhat maw cingla rualchan maw a kan pialter a si ahcun kha kan i pehtlaihnak kha phiat ah ṭha deuh. Zeicahtiah amah he hell ram chung i tlak nakin nangmah lawng vancung phanh kha ṭha deuh. Cucaah cun khakha na phiat, na tan, na hlonh a hau timi kha Bawi Jesuh dirhmun a si ko tiah kan ruat. Mah cu lawng a si lo. Bawi Jesuh Khrih chimmi ah a cafang in a holh fang in lak awk ṭha lo timi cu nannih cu cite nan si a kan ti. Cite cu kan si lo ti kan i fiang. Nannih cu ceunak nan si, mei bantuk nan si kan ti, mei cu kan si lo ti kan i fiang. Zeidah si kun cun? Cun a dang pakhat kan i harh tawnmi cu mirum pa pakhat vancung phanhnak a har zia cu zei khi dah lawh tiah cun ṭhimka chungah kal uk luh khi a fawi deuh. Mirum pakhat luhnak in cun vancung luhnak ah cun a timi um hoi. Ṭhimka chung i kal uk luh cu a si kho lo bak khi si. Phungchim an a cheukhat kan theihmi ah Jerusalem ah khin ṭhimka timi kotka um a hme nawn i ma cu cun kal uk ca lut kho lo an ti tawnmi ka theih. Sihmanhsehlaw history chung kan zoh tikah Jerusalem ah zeitik hmanh ah ṭhimka kotka ti um bal lo. An phuahcawhmi si dawh si. A ṭhimka bak chungah khin kalauk luhter khi a si kho lomi thil a si. Cucaah mirum vancung phanh ding cu cu tluk har a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a chim. Le cuti a si ahcun rum hi Bawi Jesuh Khrih nih a duh lo si hnga maw ti ruah a hau. Tangka kan ngeihmi hna hi inn le lo kan neihmi hna hi Jesuh lungtlin lo hna si hnga maw ti ruah ngai hau. Cu tluk i mirum vancung phanh a har si ahcun Bawi Jesuh Khrih timi hi rum khi a sual si loin tangka kan neihmi inn le lo kan neihmi khi a sual si loin ka ngei ka rum ti kan i uarthlainak khi hlonh a hau ti si ko rua ti kan ruat. Baibal ca nih tangka duh cu sual a si. A tangka khi sual lo, tangka duh khi sual a si, a ti. Bawi Jesuh Khrih i hrilhfiah ning zoh ahcun. Le cucaah cun holh dang in chim ahcun kan pu le kan pa nih khin holh pakhat an hmang biafang pakhat an hman i lawkihmi an ti tawn. Tuchan ahcun mah kha lawkihmi kha holh thi a lo. Sihmanhsehlaw ni thaizing ahcun mah cu lawkihmi cu van chim hmanh ning. Kan pu kan pa hna nih Laimi cu lawkih nun in kan nun i lawkih nun kha lawkihmi sinak in Khrihfa sining i ṭhial u. Lawki nan sinak cu nan sam nan i tonmi kha tan u law Khrihfa nan si lai. Lawki mi nan si ti lo nan sam nan tan ahcun. Lai biar nan i hruk ahcun lawki mi nan si rih. Nan Lai biar hlawn na bawngbi hruk law kha khan Khrihfa nan si lai. Nan lawki phung kha hlaw u. Zu nan din peng ahcun, zu le sa nan ei peng ahcun lawki nun a si. Hlaw law, ding ti lo ei ti lo um law Khrihfa nan cang lai. Lawki nun kha kan pale caah an chim duhmi fiang ngai. Falam holh in cun khuavel nun in nung ti hlah kan ti. Mah cu Mizo holh zong si men lai te ka ruat. Lawki nun i nun kha Bawi Jesuh Khrih nih hlaw a kan timi si ko lo mei te ka ruat. Nan ngeihmi dihlak hi hlaw timi hi lawki nun in nan nun pengmi kha a dihlak tein hlaw. Zeicah lawki mi nan si ti lo. Khrihfa nan si cang, Khrih i fa nan si cang caah lawki nun kha cu hlaw dih u tinak kha si ko rua lai ti ka ruat. Cucaah cun Laimi hi lawki nun in kan nung rih maw ti hna hin thaizing hin ruat set a ka duh ngai. Laitlang ah kum 15 pastor ka ṭuan i hmun dang meeting ah vei Matupi le Mindat hna tiang in ka phan. Kalaymyo area Khampat tiang in Tamu tiang in Tedim Falam Hakha Thlantlang peng cu tam lak te tlangpi zong ka phan i mah cu chungah cun an chim tawnmi zei a si tiah cun Lawki nun Khrihfa si nu an chim lo. Lawki nun lio i nun ahcun zei an ti dah tiah cun Tidim a si Tidim cu sa an ti. Sa i ahcun Tidim cu tluh ding ṭha an si lo ti. Nu ahcun Falam, Falam cu nu ti. Falam ah sau lak te ko me a si men lai ti ka ruat pah. Halkha le zu ti si. A si men lai ti hi ka lunghrinh pah. Tidim le sa, Falam le nu, Halkha le zu. Mah kha lawki nun an nun lio an rak timi si. Mah cu Laimi cu America kan vong phan ramdang kan phan i Tidim la sa timi kha Tidim lawng an si ti lo. Kan dihlak in Tidim si kan si dawh kan si. Falam le nu timi kha Falam lawng si dawh an si ti lo. Kan dihlak hin Falam si dawh kan si. Halkha le zu timi zong kha Halkha lawng si dawh an si ti lo. A Laimi dihlak in zu ah kan buai. Le cucaah cun Laimi cu ti cang selaw Laimi cu sa, Laimi cu nu, Laimi cu zu ti hi America kan ram ah a hmaan men lai. Mah cu lawki phung kha Khrihfa kan sinung zong a nung komi kha Bawi Jesuh Khrih nih nan hlonh a hau kan timi si lo mei? Kan Laimi cazin ka lak pah i kum 30 40 ruah lo piin buk ti a tlu i an thi ti ka theih lengmang. Ka hal pah hna. Kum khat ah pahra hlei khat hrawng 12 hrawng kan si lengmang. Mino tete 30 40 zei ruangah ti ka hal pah hnih khat tikah hin a thluak ah thi a lut ti peng si. Zeicahdah a thluak ahcun thi a luh? A tam bik cu sa kan ei tuk in kan cholesterol sang tuk. Zu kan ding tuk i kan thin a hrawh. Nu le pa lei ah ri kan ngei lo tuk i Laimi cu record holder tiang kan si. Kan Laimi lakah kum 11 maw kum 12 maw fa kan pawi. Vawlei cungah record holder pahnihnak kan si. Nizan ti ni ah nutung pakhat nih a ka len. Kan pa nih zanlei fatin zu a ding i zu a din paoh ah a ka sik, a ka cak, a ka tlek, a ka khawn, ka hngawng in a ka dek. Sapa nun hmanh ka zuam set ti lo a ti. Mah cu dirhmun cu kan phan. Kan lawki phung Khrihfami nih kan nunter peng. Ziah Bawi Jesuh Khrih nih hlonh a kan ti ṭung, ziah kan hlonh lo. Mah kha ning kan si ahcun atu ning te kan kal si ahcun America ram ah hin Laimi Khrihfa phun kan i timi hi mualpho fawite. Marion County School Board nih kum li nga pi si cang an kan auh i upa pawl nan fale chungin 27 gang an si. Mah cu gang cu nan fale lawng te an si. Nan chimh kho hna lo, nan cawnpiak kho hna lo, gang an si peng ahcun zei an ti kan lakah nan um kho lai lo. Kan lakah nan um kho lai lo an kan ti. Kan lawki nun kan hlaw lawmmam ai hi. Kan innchungkhar kan nupi cum ang hong kan dek rih ko lai. Mino kum 30 40 cu maw a thluak chungah thi lut in kan thih peng ko lai. Nu lei pa lei ri ngei loin abortion ma kan tuah peng ko lai. Fale ma kan thah peng ko lai. Lawki nun cawng in living together in ma kan um peng ko lai. Mah khakha ni thaizing ah hin Laimi nih ruat usih ti ka duh ngai. Kan lawki nun ziah kan hlonh lo. Kan hlonh awk ah hin pakhat pahnih te lam a um ti ka ruah mi cu kan hlonh khawh ding ah hin Khrihfa kan si ahcun Khrihfa kan sinak hi a ṭuh cu si lo tiah ka ruat. A ngaingai a si ahcun kan nunnak hi lawkih nun kha hlonh awk a si ko tiah ka ruat. Pakhatnak ah Baibal nih a kan, a kan, a kan, a kan chimhmi pakhat cu Salm 112 ang hme pakhat ah Bawipa ṭihzah cu mi thluachuak an si ti um. Bawipa a ṭihzahtu cu mi thluachuak an si ti um. Baibal cu chungah a ṭihzahtu pawl ka kawl tikah Abraham ka hmuh. Abraham kha Pathian nih na fapa ka pe a ti. A fapa pek dingin raithawi ding ah pek dingin nam aa lak i vancungmi nih Abraham na fa harnak pe hlah. Pathian na ṭih ti ka theih ti um. Mah khakha Pathian a ṭih kha lawkih phun a hlonh cang caah a si ko lo mei. Joseph cu Egypt an zuar. A bawipa nupi nih sualpi ding a thlem. Joseph nih zei ti cu bantuk sualnak cu Israel mi nih cu tluk muichia cu kan tuah awk si lo. A tanglei a rami cu zeitintiah Joseph cu Pathian a ṭih ti um. Pathian ṭih cu thluachuahnak hmuhnak a si. Cun a pahnihnak ah Paul nih Galati chungah a ṭialmi, Colossian chungah a ṭialmi zei ti dah tiah cun Pathian nih muihnak chungin ceunak chungah an ṭhial cang hna caah lawkih nun cu tantau law nunnak thiang in nung cang u ti bia a chim. Mai ka rel tik paoh ah khin ca ka relmi chungah zeidah si ti ahcun ka theih thami cu a ka ruahtermi cu kum thong hnih le kum hra ah Peru khua ah Peru ram ah vawlei a cotu vawlei chung vawlei kua chungah sui le dar a cotu an um i vawlei khi khancheu a thukmi vawlei tang ah khin an vong an vong chaih vong kawl sui an kawl dar an kawl kum saupi an chuahpi cang veikhat cu ruah lo pin mah cu vawlei chung a ummi cu an an kua cu a cim khancheu thuk ah a cim i minung 33 a khumh hna chuahnak an ti la mui dih electric a um ti lo telephone zong an i bia kho lo a lenglei in chungkhar vialte cu kan val an thi ti an i ṭah sek zeitiok an hngal zeitin dah khancheu thuk zeitin dah kan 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 vong khamh khawh hna lai Acozah zong an khuaruahhar. Vawleicung mifim timi vialte American NASA tiang an sawm hna. Zeitin kan tuah lai? Khancheu thuk cu a thuk tuk hringhran. Nan dam ma ti awk um hlah, zeihmanh um hlah. Dai thup. A donghnak ah thir hi tia tiah an vi an vi an vi an vi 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 an vi longlong hmanh ah zi 28 chung rau ti si. An vi an vi an vi an vi a donghnak te khin mah cu thir donghnak te cun caku te an thlei mah cu ahcun nan nung maw timi ca an ṭial. An rak lak an rak nung rua hi ca te cun lak kan nung ko 33 kan si ti an ṭial. An von hnu i e an nung an nung an i lawmh zia cu. Sinain an nung zeitin kan chuah hna lai ti ahohmanh an ruat kho hoi lo. A donghnak ah cun engineer vawleicung engineer ṭha vialte vawlei virhnak hi tiapi an tuah i an vir lengmang an vir lengmang khancheu thuk tiang cu plastic bawmpi an thlaih i plastic kuangpi ti sila mah cu cun minung pakhat an van an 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 van saw vong kal vong kal khancheu cu a vong ton hna kha kan in chuah hna lai keimah lawng ka hong chuak lai i kan ron kuat kan ron thlah ṭhan lai i pakhat nan rak um lai kan in hnuh hna lai kan thlah ṭhan lai pahnih kan in hnuh hna lai kan in hnuh lengmang hna nan dihlak chuak ding kan in hnuh hna lai ti e an ti ma cun an thlah an hnuh an thlah an hnuh an dihlak tein 33 khan chuah dih hna. Mah khakha pastor pa pakhat nih a timi cu Paul nih Colossian Khrihfabu sung ca ṭialmi hi mah kha bantuk kha si. Muihnak chungin Pathian nih a lengah khuamuihnak chungin thihnak hmun in nunnak ah khuamuihnak in a lengah an ṭhial cang hna. Mah kha an ṭhial cang hna timi kha a Greek holh ahcun an transfer cang hna ti dawk a si cu. An transfer cang hna. Paul ṭial ah hin Bible ca liat si law nannih cu muihnak le thihnak ram in ceunak le nunnak ah Pathian an ṭhial cang hna timi kha Khrihfa kan dirhmun si. Ṭhialmi nan si cang. Vancung roco dingah ṭhialmi nan si cang. Cuti si ahcun zeicahdah lawki nun cu nan nun rih? Mah khakha Paul nih a kan ti hnga. Nihin ah hin zeicahdah fale hna ceunak in muihnak in ceunak a ṭhial cangmi nan si, thihnak hmun in nunnak a ṭhial cangmi zeicahdah lawki nun nan nan rih? Hlaw hna u ti caan a si. Nan nunnak cio ah hin cek u. Kan lawki nun a tangmi tampi a um hmuh khawh a si. Kan, nu, kan hnu zarh chungah hin US Supreme Court nih biapi ngaingai pali an ceih. America history an hi bantuk um set rua lo ti ka ruat. Kum hra ma si cang kum 15 dik US Supreme Court nih va pa le pa an i ṭhi kho nu le nu an i ṭhi kho a ti an cawng i a tik an mi an thanh tikah ka notebook chung ka chiah ṭialmi cu this is a sad day, a black day for America ka ṭial bal. Hi ni cu ngaihchiat ni, hi ni cu khuamui a tlun ni si America ca tiah ka ṭial bal. Sihmanhsehlaw kan hnulei zarh chung zarh khat chungah nihra chungah Supreme Court United States Supreme Court nih thil pali a tlaihmi cu ah tampi ka hna ka ngamter. Hi ram hi an khuavel nun an hlonh pah ko lo mei ti ka ruat pah. An lawki nun an ruah caan ṭhan kan hlawt a hau lai an ti caan si lo ma ti ka ruat pah. Pakhatnak cu affirmative action timi an ti i mah hihi a dik lo ti an phiat. Affirmative action cu a si ti ahcun America ram ah cun university college luh tikah admission an tuah tikah hodah an luhter ti ahcun Mirang an tam bik caah a tam bik cu Mirang an luhter ṭhiam hna. Le an state cio nih upadi an phuan i Mirang lawng te luhter hi hmaan lo. Cucaah cun miphun fa tete, phun nauta tete, minak ti bantuk, Latino ti bantuk, Asian ti bantuk khi Mirang tluk in an thiam lo zongah luhter ve hna usih an ti. Mah cu ṭhat dawh si ko ṭung. Sihmanhsehlaw an luhter hna tikah miphun nau tete minak le Latino le Asian pawl an luhter hna tikah Mirang pa Mirang nu a thiam ko zongah anmah nih khan an airolh lengmang. Le cucaah cun Mirang pawl nih discrimination minak le Latino le Asian discrimination kan tuah si lo sinan Mirang pei discrimination nan kan tuah cu a thiammi si ahcun luhter ko u. A thiam lo zong zeicahdah anah ruang nan luhter hna Mirang nan kan hlonh. Discrimination in reverse nan tuah. Mah cucu Supreme Court nih hmaan lo. Kan upadi ah equal right minung pakhat an co ding an covo kha hmaan tein co cio hna seh ti pei si cu. Zeicahdah hi vial hi nan coter lo, hi vial nan coter hna hmaan lo ti kan phiat. Pahnihnak ah college siangngakchia vialte nih loan an cawi. A cawi lo can tlawm te lai. An cawi tikah Biden nih an cawimi vialte kha cozah nih ngaihthiam siseh a ti. Hmasa bik kan ngaihthiam hnga dingmi cu 400 billion kan ngaihthiam hna lai. Supreme Court a phan. Mah kha ngaihthiam timi kha ngaihthiam siseh ti kha khuazei hmanh upadi kan nei lo. Leiba nan cawimi cu champhung timi upadi kan ngeih. Cucaah cun upadi si lomi tuah awk si lo. An ti loan billion 400 nan, nan cham lo ngaihthiam nan si lai timi kha cham hna seh. Ka cham lai ti an biakam an si. An biakam ning tein kalpi hna seh ti Supreme Court nih an ti. A pathumnak cu nu le nu i ṭhit khawh, pa le pa i ṭhit khawh, nu zong pa can khawh, pa zong nu a can khawh, an zahmawh zong thlen ti duh tuk an to an um tu hi. LGBTQ an ti i kha bantuk ningcang lo nung pawl kha right an nei ngai cu. Kan lehthahnak ah cake kan tuah piak u tiah an va ti hna tikah cake a tuah nu nih khan a tuah pa nih khan nu le nu aa ṭhimi pa le pa aa ṭhimi caah cun ka tuah kho lo ka biaknak hi aa kaih lo aa kaih lomi rian cu ka ṭuan lai lo a rak ti tikah kha nu kha pa kha dan an tat cozah nih Supreme Court a phan Supreme Court nih zei ti a zumhnak ah kha bantuk kha ka let khan kho lo a ti si ahcun na let khan awk a si tiah aa in nan ti kho lo. Ka let khan kho lo tiah cun amah nawl siseh amah nih free exercise a tuahmi kha luat tein aa timi kha kan upat awk a si tiah khanu khapa kha an ṭanh. Pathum. A palinak ah Philadelphia a ummi pa a min ah Gerald Groff ti pa Sunday rian ṭuan lo ding si post office rian ṭuan. Saupi post office sun Saturday Sunday ṭuan bal lo. Nikhat cu business tam tuk ko A bikin tu lio chan i nan hei ca kan hei ca rian rang an kan kuat lengmang mi kha rian post office a tam tuk tikah Sunday zong tuan an ti. Sunday cu a hram thok tein Sunday ka tuan bal lo. Sunday cu i dinh ni Pathian biak ni si ka hnek hlah u a ti hna. An hnek peng, an ṭuanter peng, an ṭuanter peng ni khat a donghnak Supreme Court a phan. Supreme Court nih zei hin ti? A hramthok tein Sunday ṭuan lo dingin ca chuk an tuah. Rian a tam ruangah Pathian bia kho loin Sunday nan ṭuanter ahcun nan ṭuanter awk si lo. A zumhnak nih a hlan te ningin Bawipa ni ah Pathian bia seh, i din seh, amah kha hmaan an ti. A tlangpi thu in ka zoh si ahcun America ram hi Khrihfa lam in a pial ko pah lo mei ka ti lengmang lio ah lawki phung a si ko rua ti ka ti mi atu ahcun Pathian phung ah Khrihfa phung ah aa mer ko lo mei tin ka ruat ṭhan. Cu bantuk caan ah kan nung. Cucaah fale nau hna, nifatin te kan nunnak ah hin lawki phung a fiang komi America ram zongah lawki phun nun a nungmi hna tawlacheng mah kha cawng hlah hna usih. Kan ngeihmi a um si ahcun hlonh i zuam hna usih. Mah cuti kan si ahcun Pathian ṭih a si lai i Pathian ṭih cu thluachuahnak lam a si a kan ti kha. A ngaitu vialte Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh. Ka lawm.